Kuule, sul on internet olemas või? Okei. Mis nali see nüüd on? YouTube töötab, mängud jooksevad, aga see uus e-pood, ma tahan ketse tellida, no lihtsalt ei avane. Internetiühendus on ju olemas. Tšau! Kas sul on ka nii olnud, et internet justkui on olemas, aga üks konkreetne leht on kätte saamatu? Või oled saatnud õpetajale tähtsa meili, aga see haihtab õhku ja kohale ei jõuagi? Täna räägimegi sellest, et DNS pole lihtsalt üks nimi, vaid seal sees on erinevad kirjad, mis määravad, mis teenus kuskile suundub. Eelmises videos õppisime, et DNS on nagu telefoniraamat. No, on hea näidelist. Aga tegelikult on see pigem nagu paks kaust, kus iga nime all on leht täis erinevaid juhiseid. Üks juhend on veebilehe jaoks, teine meilide jaoks ja kolmas turvalisuse jaoks. Vaat kui üks nendest siltidest on vale, siis ongi jama majas. Täna vaatamegi, mis asjad on A-kirjad, MX-kirjad ja seda, miks su arvuti vahel valesid aadresse meeles peab. Veebilehe avamise juures on DNS-i osas kõige tavalisem asi A-kirja. A tuleneb sõnast address ehk aadress. See on see kõige tähtsam silt, mis ütleb, et võt selle nime IP-aadress on see. Ja kui sa kasutad uut IPv6 süsteemi, siis on selle sildi nimi AAAA. Kui see silt on vale või puudu, siis su seade lihtsalt ei leia õiget veebi ülesse. Okei, et see A-kirja asi päriselt kohale jõuaks, siis kujuta ette oma arvuti töölauda, desktopi. See ikoon on nagu domeeni nimi siin. See on ilus, sellel on mingi nimi ja pilt, et sul oleks mugav sellele klikata. Aga see ikoon ise ei ole tegelikult see rakendus. Kui sa teed sellel parem klõpsu ja vaatad omadusi ehk properties, siis sa näed seal rida nimega sihtkoht ehk target. Ja see pikk ja lohisev teksti rida ongi A-kirja. See ütleb arvutile, et näed, kui kasutaja vajutab sellele ilusale ikoonile, siis tegelikult mine ja ava fail just sellest asukohast. Kui sa muudad selle sihtkoha rea ära, või kustutad sealt ühe tähe näiteks, siis võid sa seda ikooni klikkima jäädagi. No, rakendus ei lähe käima. Täpselt nii on ka veebis. Kui A-kirja ehk siis see sihtkoht on vale, siis domeen ehk see ikoon lihtsalt ei tööta. A ja A-kirjate vahe on siis vaid pikkuses. A-kirja on nagu see vanakooli lühike aadress, vanideviis. Kehtib see IPv4 kohta ehk see 4-kohaline IP-aadress. A-kirje on aga tänapäevane ülitäpne asukoht koos korruse, korterinumbri ja uksekoodiga. See kehtib IPv6 kohta ning on pikem. Aga mõlemad viivad sind kohale, lihtsalt see viimane on tuleviku jaoks valmis. Aga lisaks neile on veel ka C-name ehk canonical name. See kõlab nagu mingi koodnimi spioonifilmist, aga tegelikult on see lihtsalt üks kaval hüüdnimi. Kujuta ette, et inimese passis on kirjas Aleksander. See on ta ametlik nimi ehk peadomeen. Aga ta sõbrad kutsuvad teda lihtsalt sassiks. See on hüüdnimi, ehk see sama C-name. Kui keegi küsib, et kus sass elab, siis vastus on, et ta elab täpselt seal, kus Aleksandergi elab. Sa ei pea teadma kodust aadressi, sa pead lihtsalt teadma, et sass ja Aleksander on üks ja see sama tüüp. Internetis on see ülikasulik. Näiteks www.internet.ee on tavaliselt C-name, mis ütleb, et ma olen täpselt see sama koht, mis lihtsalt internet.ee. Aga miks see hea on? Sest kui su veebileht kolib uuele IP-aadressile, pead sa muutma ainult ühte silti ehk seda A-kirjat. Kõik hüüdnimed ehk C-name'id sörgivad automaatselt kaasa, sest nad on haagitud peadomeeni külge. Nüüd aga teine suur peavalu. Meilid. See, et veebileht töötab, ei tähenda automaatselt, et meilid ka liiguvad. Meilide jaoks on meil eraldi MX-kirja ehk mail exchange. Kujuta ette suurt büroohoonet. A-kirja juhatab inimesed peaukse ehk koduleheni, aga meilid ei lähe tavaliselt peaukse kaudu. Neil on oma postiruum. MX-kirja ütlebki postiljonile, et kuule, meilid vii hoopis sinna serverisse, mis on hoopiski maja taga. Väga tihti on nii, et veebileht asub ühes arvutis, aga e-mailid asuvad hoopis kuskil suures pilveteenuses. Kui MX-kirja on valesti seadistatud, saadetakse su kirjad piltlikult öeldes naabermajja või visatakse üldse prügikasti. Oled veel minuga? Väga hea, sest see pole veel kõik. Siis on meil veel tekstkirja. Tänapäeval on internet spämmi ja petiseid täis, no ilmselt oled kuulnud. Tekstkirja abil saab server tõestada, et jah, mina olen tõesti Martin ja see kiri tuli minult. See on nagu digitaalne tempel või passikontroll. Kui mul tekstkirjad ei oleks, arvaks vastuvõtja server, et ma olen mingisugune kahtlane kaabakas ja suunaks mu meilid otse spämmi kausta.
nii et kui su kiri mingil põhjusel kohale ei jõua, siis kontrolli oma tekstkirjad igaks juhuks üle. Juba, oletame, et mõne kirjaga oligi midagi valesti, aga sa leidsid valesildi ülesse, parandasid selle ära, aga ikka leht ei toimi. Mis värk on? No, võt siin tuleb mängu TTL ehk Time to Live ja ei, see ei ole vihje mõnele James Bondi filmile. Sisuliselt tähendab TTL seda, et DNS-serverid on laisad ja nad ei viitsi iga sekund uut infot küsida. Nad salvestavad vastuse oma mällu ehk puhvrisse, inglise keeli cache. TTL ütlebki, kui kaua see info seal mälus siis püsib. Kui TTL on näiteks 1 tund, siis see tähendab seda, et isegi kui sa teed muudatuse praegu, võib maailm näha vanat infot veel terve tunni. See on umbes sama, nagu sa koliksid uude korterisse, aga vanaema läheb ikka vana aadressi peale külla, sest talle jäi ju lihtsalt nii meelde. Tuleb lihtsalt oodata, kuni vanaema, ehk siis DNS-server oma mälu värskendab. No nii, täna oli üsna tehniline video. Mis siis meelde jäi? DNS ei ole lihtsalt üks rida numbreid, vaid süsteem siltidest. A ja AAA kirjad viivad veebileheni. MX kirja juhatab meilid õigesse postiruumi ja tekstkirja tõestab, et sa pole pettur. Loodan, et nüüd on sul natukene selgem, miks internet vahel arusaamatul põhjusel jupsib. Aga järgmises videos räägime sellest, kuidas pätid võivad neid silte sinu kahjuks ära kasutada. Nii et näeme siis. Tšau!